Gangpijang nungah gollhang ho, Tintong Station front line a um Gangpijang nungah gollhang ho chu front line mol chunga tou volunteer ho toh New Year mangkhom dingin akalsong un, tuhin outpost mun chu alhung tauve. Chutoh lhonin eiho volunteer hon jong ana lamto uvin, kumthah chibai kibol to uvin. Tuchun volunteer ho toh Gangpijang nungah gollhang akimuto tauve. Chulai a ding ho hi kineppi um tah, Tintong Station a um volunteer ho ahiuvin, tua hi nungah gollhang, Gangpijang nungah gollhang hon visit kaga bol jeh uva hi, tua hi kakinga kim ahiuvin. Chomkhat joule Gangpijang nungah gollhang ho toh New Year chomkhat aman khom diu ahiuve. Kipa ume, masapen in phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Tuni 2024 kumthah eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule nabonchauvin kumthah chibai, Happy New Year. Kipa umin tuni gollhang ho hi ahung kal khalou aumpon na. Nangho volunteer ho nahung masang uva duty pung ngen chang ahiuvin. Nangho nahung phat uva hi tua hi enthah lama pang kit ahitauvin na. Ngailutna jal a pan nalah uva hitia hi mi husa ngai hi maimai anom u ahitai. Nangho jal a hi lhangsung mipi lungmong a, jingkah nilhah cha jongle hin noma kakai thei u hin, hijeh chun nangho chunga kipa thu kahin phong uve. Chun hetsahna nei uvin. Hijeh chun ken jong post vil toh nangho kakimupi nom jeh a chu kahung kalson ahi. Tun kahung kalson tah jeh a chu ichan chu kahin sei hen lang na. Tun aban chu nangho. Ha? Ei pa nga le to te bu. Simi. Nga ngai na min hi. Ite ama hi commander hi na. Charlie commander din. Min tin, ahilou le achaina phat jong le houlim thei hin. Kei kahi jing in na, youth chairman kahi in. Ikimuto soso uvin khosunga jong. Koi pen hi chat chu kihetto lou vang uva chu. Kimuto kha ngan hi. Youth te toh gon mong jong chu hi dih lou na. Kum thum Christmas hi New Year. Numei man thei talou jeh uva, nangho jal a khosunga um cheng ho, tang sunga um cheng ho. Lungmong sel a, akium thei jeh a chu. Kahung kalson jing u ahi in kum thah limna. Jong hung hi ding ahi in. Hung kalson ahi in. Sei ding jong chu um behseh ahi in. Chule, taokhomna khat neikhom ding chung chu kahung kigot u ahi in. Department min a chu kahung kalson phat uva chu. Iti chu hung hile, lampu lho ibol u le na. Chu ilut diu hi. Nungah ho khai. Tahe nangho, volunteer ho le nungah ho bou lam, gollhang ho jao lou diu. Tua hi Charlie 1, Charlie Outpost a volunteer ho toh Gangpijang nungah gollhang ho hung lamkhom diu ahitai. Hiche hi eltol khalah mana kibol ahipon, Christmas, New Year ho. Koiman noma man thei talou jeh a chu, Gangpijang nungah gollhang hon hiche lai volunteer um ho toh hin mankhom ding, taokhomna jong nei ding ti lunggel a nei jeh uva kataosoh uve. Ipi le taokhomna, youth ten, Miss Ngahpi, ama hi kan kingansi jing uvin, youth na dinga, houlang ti, kitil lhagao langa, kipe tah khat kanei nalai jeh uva ama hi kan ngansi jing u ahin, tun aman phat hung kilah. Kei jong kakipah in, ka on ajat thei soh kei na vam? Volunteers ho hi, hoi nasa soh kei na vam? Numei ho? Hoi dan a chuna amel jong hoi mama. Hiche hin keiho jong, nangho jal jeh a hi na, Christmas ho, New Year ho, hoitah kei cha, vacation jong hilou a, ina noptah a ka um jiu hin nangho jal ahin. Abana, adeh sena chulai hi, thu katam jong katam seilou ding hin, taona kahung manpeh nom uvin na. Ibon cheh uva itao diu hin. Adeh sena, tua hi, athal u hin, ilou le amaho hi, kason lou chu. Ivang a koi pen kason am, Pakai anei jeh uva. Pathen anei jeh uva, Pathen chate ahi jeh uva hi, ison soh kei u hin. Amaho jong, athal ho sanga chu Pathen anei jeh uva chu, kei eiho jouse jong eilungmong uvin na. Tua hi taona point dinga hi kan sei ding hin, iti iman diu ham, chidungjuia gox kibol nge o, sabale. Chidungjuia chu eisei diu, chidungjuia chu eitao diu hin. First chu eitao diu chu ahile, amaho dinga, a insung mite dinga. Eiho, i insung mite toh noptah a i um uvin, ivang amahon a insung mite ahin dalha uvin na. Pakai koma eitao diu chu amaho a insung mite damna aneina ding uva. Sum le pai a abui u jongle Pathen in a provide ding uva. Amaho a insung mite dingin eitao diu hin. Adeh sena amaho in, eiho, hitia hi protection eibol tabang uva chu Pathen in jong adalha a insung mite a protect peh ding uvin eitao diu hi eibon cheh uva. Abana jong, insunga chu problem jat jat jong anei maithei, aneilou maithei hin kihe hih in. Ahivanga insunga problem um jongle Pathen in a problem a chu asuh solve na dingin eitaopeh diu hi. Bole le duty apoh toh insunga lunggimna gamtin ho aum a tengle hin amaho dinga jong aha ji in. Chijeh a chu a problem hita ta amaho insung chu Pakai Jesu koma eilhanpeh diu hin na. So that God will be able to take care of their problems. And secondly, eitao diu chu ahile, not even the hairs will be touched. Asam jang khat jong imelmate uva tohkhah theilou ding Pathen koma eitaopeh diu hin. Amaho koma, Pathen koma eitao diu chu, imelmate u ahung kal kigot u jongle, chulai mol a ahung kal kigot teng u jongle, akeng u ngoi ding. Ahilouleh, natna, satna, chulai mol hi ahung kal theilouna dingin eitao diu hin na. Abana, tuni hi kei kachonse e, ahilouleh, chi katao le, Pathen in eisan ding ham, eisan lou ding ham. Chuho chu khatcha ingai, igel lou diu hin. Pathen in itaonau isan diu chu, because we are all children of God. We are God's children. Chijeh a chu Pathen nalung hile hitalou ding ta chu. Tua hi Pathen chi hi neibolpeh uvin. Kamelmateu ahung teng u jongle, amaho joh ajamsanna ding uva itao diu hin. Amaho joh, suppose bullet na jong, ahilouleh gun ahin kichoi teng ule, hitia hi eihin tohkhah te, bullet ho apat na hi eikhah louna ding uva, i volunteers ho akhah louna ding uva itao diu hin na. Imelmateu amel amanchah u jong, ahin kichoi teng u jongle, amanchah u chu asetna dingin jong eitao diu hi, Pathen in eisanpeh diu hi. And tua hi i volunteers ho hi khatcha Pathen in ahinkho hoitah keicha a protect dingin, amaho dingin hoitah keicha special protection ipeh diu hi, itao diu hin. Adehsetna chulai muna hi aumnauva hi, eimacha boina atoh louna dingin eitao diu hi. Do you believe that God will answer your prayers? Chulai khangthah te. Do you believe or not? Do you believe that if you say, "God, if our melmate, they come, I pray that nothing, even if they shoot, nothing, the bullet won't hit them." Do you believe God will answer that? Yes. We believe, right? And we will pray with that, with the authority. Itahsan uva le Pathen in isan diu hin, abana, i volunteer chulai um ho hi, khatcha, imacha, asam jong, kisan jong, Pathen in atohkhah sah lou dinga itao diu hi. Do you agree with me? Yes. Will you pray for our volunteers? Yes. Will you pray for their families? Yes. Will you pray that God will bless their families? Yes. Yes. Will you pray that God will bless their families with financial prosperity? Yes. With good health? Yes. With unity? Yes. Abana chulai a volunteers ho, aum sese jong, kilungtona spirit of unity dingin jong taopeh ute na. Amaho le amaho kijahtonau, amaho le amaho kingailutna dingin jong tao hitin. Abana, achaina points ho, points tamtah jong itao ding hin, nageldoh jong natao ding hin. But when you pray, pray that God will answer. Abana, imelmateu ahung kalson teng ule, agari u aset theina dingin jong tao hitin, God will answer. Abana, ipi ta, kahai e, thil avet jinau hu, ipi kisei ta. Binocular and others, ipi ta, kahai ve ta. Drone ho, drone ho apatna thil avet teng jongle, Pathen koma itao diu, eimacha amu theilouna ding uva. Chilang hi ahin vet teng u jongle, imelmateu ahin vet teng jongle, eimacha amu theilouna ding uva itao diu. Okay? And we will pray that amaho hu, imelmateu kamo sei jing tai na. Pathen koma, imelmateu apatna galjona ipeh diu, abana chu, imelmateu jong, imelmateu apatna chu, eihung attack ding teng jongle, instead, God will attack them. Okay? And we will pray for God's angel, angel warrior, to guard this place along with our volunteers. All right? We will pray that vantil hon chilai mun jouse hi a surround uva, i volunteers ho jong a surround diu, eiho jong a surround diu. Are you all ready to pray? Yes. Are you all ready to pray? Yes. Let's all pray. Kahung taopeh diu hin na. Phat jong kalah sao lou diu hin, kahung tao diu hin. Ken tao khum khan a kan man diu hin. Babu, maicham. Father in heaven, Lord Jesus, thank you so much for this. Thank you, Father in heaven, Lord, that we can come here. We thank you for the life of our volunteers, Lord Jesus. We thank you so much, Father in heaven. Thank you, Father in heaven, that they are guarding us, Lord Jesus. Thank you, Father in heaven, Lord Jesus. Lord, I pray that you Your blessing, your blessing upon them, Lord Jesus. Blessing of peace, love, joy, happiness, prosperity, Lord Jesus. I surrender them, I surrender them into your mighty hand, Lord Jesus. Yes, Jesus, when our enemies come, Lord Jesus, I pray, Father in heaven, Lord Jesus. Abana operation ho hung ding jong le, nangma protect them, cover them by your precious blood, Lord Jesus. Father in heaven, lungset le ngailutna jing, ka volunteers ho hin, nangman protect pe, Lord Jesus. Father in heaven, Lord Jesus, we thank you, thank you, thank you, Father in heaven. Lord, I believe and I receive, Lord Jesus, whatever we are going to pray, you will answer our prayers, Lord Jesus. You will answer our prayers, Lord Jesus. We thank you, Father in heaven. We thank you, Jesus. We thank you, Father in heaven. Ka melmate uvin chilai mun hi an vet ding jong le hepa, amu thei louna dingin ka thumin ka tao ve, Lord Jesus. Jesus, may you bless them with good health, Lord Jesus. I pray, Father, if anyone is sick, Lord Jesus, I pray you will heal them, Lord Jesus. I rebuke the spirit of fear to leave them, Lord Jesus. I pray they will be confident, they'll be brave, they will have faith in you, Lord Jesus. And I pray, Father in heaven, you will give them the spirit of peace, the spirit of love, joy, happiness, good health, Lord Jesus. And we thank you so much for their life, Lord Jesus. May you continue to bless them, Lord Jesus, and may you continue to guide them. Please, Father in heaven, protect this area by your precious blood, by your angel warriors, Lord Jesus. We thank you, Lord God. Maicham a jakhat kan tou jong hi hepa, phatthei nei boh uvin lang hepa, ka sei khel u, ka sei val u um le nei ngaidam uvin lang, ka sei kha chang phatthei nei boh peh uvin lang, Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Pau me. Salam ka bol, salam. Handshake. Happy New Year, Happy New Year. Listen, Happy New Year. Come on, come on, give me your hand, sir. Give me your hand. Len, Len. Hey, hey. Once, once more. Chibai, chibai, chibai. Khat nin choi in lang, khat nin pe uvin lang, hita chu. Thank you, miss. Thank you, Madam Murthy. Thank you, Chairman. Thank you, ma'am. Jong, mi masanga houlim thei jong hi pon. Chapang chakhat kahin. Chapang chakhat kiti le kum 30 val ho kahi bep nalai in. Kei sanga len jong um in, kaloi le gol jong um in, kei sanga chapang jong um in. Jongle lamkai hon cha dinga station, chule section command a dinga in lhendoh u hi pa um khe in, jongle chapang kihi jeh in khatvei vei le kijou ji pon. Ajeh chu lhagao lama ti jong, lhagao lama jong kihat jou pon, tahsa lama jong kihat jou pon. Jongle khosung mipi ho, nungah gollhang ho nahung uvin. Hitia hi kum thah kipapina laiya hi keiho nung man khompi uva thil neh le chah chule donthei nehthei ho nani choipeh hi kakipah lheh jing uvin. Keiho jong nachung uva kipa thu kahin sei nau hi. Khodang hon abol uve, abol pouve kati pouve. Jongle nahon neibol nau toh midang neibol nau kikheh in. Jongle nangho chunga Pathen in phattheina boh hen lang. Nangho jong, nangho society sunga jong, nangho jong, keiho jong, nangho ding velna a, atahsa u it louva, athisan u it louva, lai mun, front line a hin kahung din uvin. Lungneo hih uvin, na nom tah uvin. Keiho hi, ha sei ding jong, phat lam um in, athi dinga kakipeh doh tabang u hin. Ajeh chu, kihahselna kana nei nau hin. Thisan drop khat um laiseh a hi, nungchon lou dinga kadin u hin. Nahon khonung le, henge, keiho lah a hi, ase bol, aphalou bol, apha bol, tamtah um ding hin, hijongle nana hetthem diu. Keiho hi, kho get, kho ko, kho sagi ho tabang hi kakigop u hin, chua hi, mi apha phalou kaum uvin, hijongle, khosung mipi ho, chule, area mipi hon, neina hetthem diu, kabol khel, katoh khel um jongleu, nei ngaidam uvin tia kan tao kit ahi. Le, tuni nikho hi, kakipah lheh nauve, hijongle, keiho dinga chu kipa ni nikho hi chamkim theilou ahi, ajeh chu front line a kium hitan. Keiho hi, keiho kakipa uva le nu, in langa ho kipah thei kit lou diu ahin. Ajeh chu, keiho kakipa uva le front line hi keh ding hitan. Min, lai dunga lenkhom abol uvin, hitin achu uvin, geplut thei ahi, ti khat hi um thei ahin, tia chu keiho hi, jingtah a, nangho ding gelna a hi, duty kapoh uva. Hijongle, tahsa u phal jongleu, nanghon in langa taona nei kop jiuva, chule tahsa lama lhasam lheh jongleu, keiho hi, kameithal choi uva, kameichang choi uva hi kisong kahi pouvin. Pathen geldoh a, keiho jong hi, kakitao jiu hin, mipi hon, gel leu, lai muna hi mo toto, mo um um a in le, eigel mei thei u hijongle, keiho hin, kaumna cheh uva hi taona kakiman jiu hin, tuni kalungthima, chule, seidoh lou ding kati hin, kan seidoh jou kei hin chi, mipi hon jong nei hetpi uvin lang, jut hon jong nei hetpi uvin tin. Kei phat chu hichan chu ahi. Sem chu na, khatvei lam khom mo tin. Tua hi Gangpijang nungah gollhang ho toh Chaliwana, Tingtong Station Chaliwana volunteers ho outpost muna New Year, ama New Year lenkhom ti ding ham taokhomna Gangpijang nungah gollhang ho makaina amang uvin, tuhin lamkol abol uvin, chomkhat jou tengle hung kichai pai ding ahitai. Volunteer ho jong apon tho thei mama uvin, lungset um thei jeng uve. Video bol chai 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 na pasal hana pot. Video ka bol lo te. This is Pau. This is Motu. Datam, datam. Is going now.